10-11 gündür buralardalar, dolaşıyorlar. Dur durak demeden. 82 yaşındalar. Cenab-ı Hak bereketli uzun ömürler versin. Bu enerjiyi hepimize versin. Arkadaşlarımız adına Çam Sakızı Çoban Armağanı şöyle küçük bir teşekkür takdim etmek istiyorum. Allah sizden razı olsun tekrar. Muhtemelen Türkiye'ye gideceksiniz. Selamlarımızı tüm dostlara, aileye, akrabaya iletmiş olursunuz. Değerli arkadaşlar, bugün tarihi bir gün. Cennet mekan, Ulu Hakan, Sultan II. Abdülhamit Han'ın vefatının 101. yıl dönümünü anmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Onun önderliğini Yakup Han ve devlet diyen bu zat üstlenmiş ve Çinlilerini Doğu Türkistan'ın tamamen olanı kovmuş. Yani Doğu Türkistan'ın küçük hallıklarını, her bir il bir hallıklar olan yani onu birleştirerek demek yedi şehir devleti veya Valla bildiğiniz gibi geçen hafta da bizim oradaydık. Bu konulara biraz da değinmiştik orada. Çok güzel geçti. İnşallah böyle devamlı bekleriz. Tarihimizi, yakın geçmiş tarihimizi anlatıldı. Daha sonra Doğu Türkistan ve Doğu Türkistan'a yapılan zulümler anlatıldı. Neler söylemek istersiniz Doğu Türkistan'la ilgili? Doğu Türkistan'la ilgili söylenen şeyleri ya hep duyuyoruz ama bunlara gerçek mi değil mi olduğunu tam göremediğimiz için tereddütte kalıyoruz. Hala tereddütte misiniz? Bugünden sonra biraz değil herhalde. Evet. Yani bizim amacımız zaten o insanların aklındaki, gönlündeki tereddütleri kaldırmak. İnsanlar bir zamanlar zannettiler ki işte Doğu Türkistan meselesini bir parti meselesi, işte efendim bir milletin meselesi, bir grubun meselesi, herhangi bir inisiyatifin meselesi olarak algıladılar. Ama bu artık bir insanlık meselesi haline geldiğini artık hepimiz Evet, görüyoruz. evet, görüyoruz Biz Uygur yani. TV olarak uzun zamandır bu yayınlarımızı sürdürüyoruz. Oradaki zulümleri zaten anlatıyoruz. Ama düşünün yani sizin bile bugüne kadar kafanızda hala daha tereddütler vardı. Acaba orada gerçekten bu zulümler yapılıyor mu? İnsanlar katlediliyor mu? Bu insanlar terbiye ve eğitim kamplarına alıyor mu diye tabii şey yaptınız. Tereddütleriniz vardı. Bugün daha o Bugün o şeyin kalktı, kalktı evet. Ya gibi. %99 Evet. kalktı yani. O Evet. bir taneyi de biraz daha araştırdıktan sonra inşallah Peki. onu da kaldıracağız. %100. Peki kolay Sonuna gelsin. kadar beraberiz inşallah. Eyvallah kolay gelsin. Evet, öncelikle size ben teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun bu organizeyi, bu insanların bir araya gelmesini tertip ettiğinizden dolayı. İnsanlar ancak bir arada olurlarsa kendi davalarına sahip çıktıkları ruhuna erişmiş olurlar. Yoksa herkes bir köşeden ağız dolusu laflar ederlerse onun hiçbir kıymet harbiyesi olmaz. Bugün hem Abdülhamit Han Hazretlerinin ölüm yılını kutlamış olmamız, onu anmamız, onun tarihine biz göz atmış olmamız hem de onunla beraber Osmanlı'nın yıkılmasıyla elden giden toprakları üzerinde siz isterseniz bunun adına bugün Doğu Türkistan deyin, Balkanlar deyin veya Filistin deyin. Oralarda zulmün nasıl başladığını Müslümanlar bilinci içinde olmaları gerekir diye düşünüyorum. O yüzden bu tür toplantılara ben çok önem veriyorum. Gönül ister ki daha çok insanlar buraya gelsinler. Birçok televizyon ya da internet yoluyla bildiklerini sanan insanların bilgilerinin ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduklarının burada bir testini yapmış olsunlar. Şimdi eğer Çin Doğu Türkistan'da zulüm yapıyorsa ben bunu normal karşılıyorum. Niye normal karşılıyorum? Çünkü Çin orayı fethetmek zorunda. Çin bugün dünyaya posta koyuyor. Diyor ki ben diyor burayı ancak oradaki insanları kendi sultam altına alırsam, oradaki insanları eğitimden, güçten mahrum bırakırsam bunları kendilerime ancak Bu çekebilirim diyor. Çin'in bakış açısı. Bu Çin'in bakış açısı ve eğer buna karşı Müslümanlar duyarsız olurlarsa, Müslümanlar eğer bunu hakikaten kendi hesaplarında yeniden bir denklem kuramazlarsa Çin burada başarılı olacaktır. Ben maden mühendisiyim. Dolayısıyla ben şu anda bizim 1.8 milyon kilometre kare toprağı üzerindeki Doğu Türkistan'da ne kadar değerli madenlerin olduğu, halihazırda el atılmamış olduğunu ve belki de Çin'in onu ileride çok daha rahatlıkla sömürebileceği bir duruma hazırlık için yapıyordur. Şimdi bunu en az benim kadar diğer Müslümanların da bilmeleri lazım. En az onların da benim kadar tepki göstermeleri lazım. Şimdi tepkilerin çeşitli farklılıkları vardır ama bir şekilde tepki göstermeleri lazım. Gösterirlerse ancak Çin bundan anlar. Babından inşallah orada bu tepki de kendini gösterir. Umut ediyorum ki bu sizin çok başarılı yayınınızla ben onu yıllardan beri takip ediyorum. Size de özellikle teşekkür ederim. Hakikaten yılmadan, usanmadan bizleri bilgilendiriyorsunuz. Bu konuda hiçbir şek şüphe yok. Yani sizin elde etmiş olduğunuz bilgiler hakikaten bir filtre süzgeçten geçtikten sonra bizlere en kısa özetiyle ulaşıyor. Dolayısıyla bunlar çok değerli bilgiler. Umarım inşallah bu bilgiler çok daha geniş insanlara ulaşır, kitleye ulaşır ve onlar da şu anda bilhassa oradaki zulüm altında olan insanlarımızın ne durumda olduklarını sizin aracılığıyla, vasıtanızla öğrenmiş olurlar. Dolayısıyla size de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Eyvallah efendim. Teşekkür ediyoruz. Kolay Rica gelsin. ederim. Sağ Allah razı olsun. Nitap olarak Doğu Türkistan İnformasyon Merkezi'nde Sultan Abdülhamit Han Hazretleri'nin 101. Hakka yürüyüş gününde hem onu anmak hem o tarihi aydınlatmak hem onun ilkeleri, dünya bakışı, dünya görüşünü gençlere anlatmak hem de içerisinde bulunduğumuz bu Doğu Türkistan İnformasyon Merkezi'nin gerçek derdi, tasası ve gayesi, hedefi olan Doğu Türkistan'daki yaşanan zulümleri dünyaya anlatmak adına da bir seminer verildi. Neler söylemek istersiniz? Öncelikle Doğu Türkistan Kültür Merkezi'ne bize ev sahipliği yaptıkları için çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli Edirne Trakya Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Ana Dili eski başkanı Profesör Doktor Sultan Mahmut Kaşgarlı hocamıza sunumlarından ötürü de ayrıca çok teşekkür ederiz. Cennet Mekan Ulu Hakan Sultan II. Abdülhamit Han'ı çok farklı yönleriyle anlatabilirdik. Ama bugün özellikle de mazlum Uygur Türk kardeşlerimizi de anmak, onların derdiyle dertlenmek üzere Sultan Abdülhamit Han'ın ve ecdadımızın Doğu Türkistan'a bakışını bize hocamız takdim etti. Allah kendilerinden razı olsun. Tarihi derinliğimizin olan, soydaşımız olan, kardeşimiz olanların derdini anlamaya gayret ettik. Ben bu vesileyle bütün uzak yakın demeyip katılan arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Evet, çok saygıdeğer Uygur TV izleyicileri, efendim şu anda yanımızda sürgündeki Doğu Türkistan Hükümeti'nin Meclis Başkanı Sayın Profesör Doktor Sultan Mahmut Kaşgarlı Beyefendi var. Efendim siz bir hafta 10 gündür Avrupa'dasınız ve Avrupa'da Doğu Türkistan'da yaşananları ve Doğu Türkistan coğrafyasının gerçek sahipleri olan Müslüman Uygur Türklerin sesi, kulağı ve avazı olarak buradasınız. Burada orada yaşanan zulümleri anlatıyorsunuz. Ve bugün de yine Doğu Türkistan İnformasyon Merkezi'nde bir toplantı, bir seminer yapıldı ve burada da hem Ulu Hakan Abdülhamit Han anlatıldı 101. doğum Hakka yürüyüşünde ve aynı zamanda Doğu Türkistan'da yaşanan zulümlerde anlatıldı. Siz de tabii ki bu günün konuşmacısıydınız. Neler söyleyeceksiniz? Şimdi ben 10 günden beri Almanya'dayım. Almanya'ya geldikten sonra buradaki soydaşlarımız, kardeşlerimiz falan tanışma, bir araya gelme fırsatı müyesser oldum. Bundan çok memnunum, mutluyum. Ben burada mesela birkaç toplantılar iştirak ettim, konferans verdim ve burada yapılan mesela protesto yürüyüşleri, protesto toplantılara mesela bu Milli Görüş Teşkilatı'nın toplantılara katıldım. Yani benim asas şeyim bugün Doğu Türkistan'da buluvatkan bu facianı anlatmak. Dünya kamuoyuna bu Doğu Türkistan'daki meseleye dünya kamuoyunun dikkatini çekmek için elimizden gelen gayretini gösterdik. Onun için Ben burada kardeşlerimizden Doğu Türkistan meselesi, Doğu Türkistan'daki zulmüne nispeten duyarlılığını gördüm. Bundan çok mutlu oldum. İnşallah bütün dünyaya biz bu meseleni anlatıp dünyada bir büyük bir kamuoyunu hazırlamak için gayret gösteriyoruz. İnşallah Çin'in Doğu Türkistan'daki bu soykırım, asimilasyon politikası bir gün çok mağlup olacaktır. Onunla bizim işencimiz, bizim onunla olan güvenimiz tamdır. Bugün bu 21. Yüzyılda bu kadar insanlık vicdanına, insanlık hak hukuka karşı bu kadar katlam, bu kadar asimilasyon siyaseti hiçbir zaman başarı ulaşmayacaktır. Bizim bütün dünyadaki meyli dindaşlarımız, meyli bizim Türk soydaşlarımızın beraber çalışmış neticesinde biz mutlaka biz başarı kazanacağımızga Çin'in bu zulüm siyasetinin berbat gumran olacağı işencimiz tamdır. Sizlerge bizge alaydı itibar edip bizlere böyle bir röportajlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Siz sağ olun, siz var olun. Doğu Türkistan sağ olsun, var olsun. Sağ olun. Uygur kardeşlerimiz var olsun. Türk ve Müslüman coğrafyası ve orada yaşayan samimi insanlar var olsun. Sağ olun. Efendim, Sayın Doktor Ali Topçuk Beyefendi, bugünkü oturumu siz yönettiniz. Öncelikle Ulu Hakan, Abdülhamit Han, rahmetullahi aleyhin 101. Hakka yürüyüş gününde bir sempozyum düzenlendi. Ve bu sempozyum daha sonra Doğu Türkistan'da yaşanan zulümlerin de anlatılmasıyla devam edildi. Efendim neler söylersiniz, neler söyleyeceksiniz? Efendim ben de tabii ki bugünkü günümüzü organize eden Duisburg Doğu Türkistan Kültür ve İnformasyon Merkezi'ne ve tabii ki NİTAP aynı zamanda Türk Akademisyenler Birliği'ne ve Türkiye'den gelerek bizleri o değerli bilgileriyle donatan, değerli bilgilerini bizlere aktaran değerli hocamız Sultan Mahmut, Profesör Sultan Mahmut Kaçkarlı beyefendiye çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıyeten tabii ki böyle bir pazar gününde çoluk çocuğuyla, arkadaşıyla, kardeşiyle, komşusuyla eğlenmek hatta yerine kundaktaki çocuğuyla ya beraber. aynen eğlenmek yerine böyle Doğu Türkistan meselesi gibi çok önemli bir meseleyi kendisine dava edinerek kendisini sorumlu görerek buraya gelen ve bugün bu aramıza katılan bütün kardeşlerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Peki efendim. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Sizler de sağ olun. Evet. Allah size de kolaylık versin inşallah. Recep Hocam böyle gerçekten yapmış olduğunuz yayınlarınızla inşallah daha çok insanımıza ulaşmak ve daha çok gencimizi, daha çok insanımızı, daha çok kardeşimizi, kardeşimizin dikkatlerini bu meseleye çekme yolunda çok büyük gayret sarf ediyorsunuz. Allah Teala bu gayretlerinizi boşa gidermesin. Hem inşallah sizlerden razı olsun hem de bu gayretleriniz vesilesiyle inşallah bu meseleye ilgi duyan kardeşlerimizin sayısı artsın. Onun için sizlere candan, kalpten tekrar teşekkür ediyorum. Bütün ulu atalarımızın da olduğu gibi Abdülhamit Han'ın da toprağı nur olsun. Hepsinin mekanı cennet olsun. Ama özellikle benim bugün de burada bulunmaktan gayem Türkistan'daki olan değerli kardeşlerimizin uğradığı vahşetler, uğradıkları tecavüzler, orada yapılan katliam, Çin'in yaptığı, yani resmen Uygur Türklerimizi resmen o topraklar üzerinden kendi kendilerine ait olan topraklardan tamamıyla yok etmek, temizlemek istedikleri için bugün buradayım. Ruhen onlarla orada olamasam da bedenen ama onlarla ruhen bugün buradayım. Ve gerçekten de bizim birlik beraberlik olmamız gerekiyor. Biz dünyada 400 milyon Türk'üz. Ve bizim Çinli'den daha çok bizim tarihimiz var. 8000 yıllık bir tarihin evlatlarıyız bizler. Bizim atalarımız Cengiz Han, Alparslan, ondan sonra Bilge Kağan atamız, değerli profesörümüz, ağabeyimiz söylediler, anlattılar. Orhun hitabelerine, gerçek Türk tarihini lütfen herkes artık okusunlar. Saçma sapan televizyon dizilerinden tarih öğrenilmez. Bizim birlik, beraberlik olmamız gerekiyor ve bizim bir şekilde artık Çin'e karşı çıkmamız gerekiyor. Devletimiz de yapmıyorsa bunu bizler yapacağız. Halk, devlet nedir? Benim. Sensin, o. Biz birlik bütün olmamız lazım. Bir dedi ki arkadaş, İslam kardeşliği önemli. Yani evet, benim için ilk önce kan kardeşliği önemli. Benim eğer Doğu Türkistan'da kardeşim, Afganistan'da Hazar kardeşlerim veya diğer kardeşlerim, Kafkas, Türkmen, Özbek, bütün her neredeyse Turan diyarlarında benim kardeşlerim eğer acı içindelerse, keder içindelerse, eğer onların acısını, kederini ben hissedemiyorsam bende bir sıkıntı var. Ben bugün bu yüzden geldim ve bizlerin gerçekten de kardeşlerimize artık sahip çıkmamız lazım. Sözümüzde değil, özümüzde, yüreğimizle. Ben devletim, devletimize diyeceğiz. Evet, sen gerekirse Çin'inle gider başka Turan diyarlarıyla alırım. Ama Çin'inle gerek durman gereken o siyasi stratejiyi kuracaksın. Bizim kardeşlerimize yardım edeceksin. Şimdi ben de bunu şöyle değiştiriyorum. Eşit toplumdan burada bahsetmek için inşallah bu NİTAP üyesi kardeşlerimizin bunun tam 4 katına ulaşması gerekir. Onlardan da tekrar teşekkür ediyoruz. Sayılarının artmasını, burada okuyan kardeşlerimizin tabii ki hani elif okuduk ötürü, pazar eyledik ötürü, yaratılmışı severiz, yaradandan ötürü gibi efendim bu felsefeye sahip olan ve tabii ki ilim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır dediği gibi inşallah kendisini bilen, kendisini unutmayan, atasını unutmayan, köklerini unutmayan nesillerimizin burada güzel bir şekilde okullarına, üniversitelerine ve akademik hayatlarına devam edebilmesi dileğiyle kendilerine tekrar çok teşekkür ediyorum. Sözü bitirirken çok kısa Osman Hocam bir Asır suresiyle belki bitirip sonra kısa bir duayla inşallah böylece bu günümüzü de tamamlamış olalım Allah'ın rızasına uygun bir şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Ve in tubdu ma fi anfusikum ev tuhfuhu yuhasibukum billah. Feyaghfiru limen yeşâ ve yuazzibu men yeşâ. Vallahu ala kulli şeyin kadir. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yediren, içiren ve sayısız nimetlerle donatan ve özellikle Müslüman bir ana babanın evladı olarak dünyaya getirip bizleri iman nimetiyle donatan Yüce Rabbimiz, hamd sanadır. Salat ve selam yüce dinimiz İslam'ı bize bildiren Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinedir. Ya Rabbi, burada okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri dergah-ı izzetinde kabul ve karin eyle. Onlardan hasıl olan sevaptan öncelikle Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhlarına tarafımızdan fakirane ve acizane hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Bütün peygamberan-ı zişanın, sahabenin, tabiunun, etbe'u tabiunun ve şu ana kadar dini İslam-ı mübine yardım eden bütün insanların cümlesinin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ama özellikle bugün burada toplanmamıza vesile olan Doğu Türkistan meselemizle ilgili başlangıçtan bugüne ne kadar şehidimiz, şühedamız varsa o şehitlerimizin de cümlesinin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Özellikle 21. asır dediğimiz şu modern çağda hala insanları eğitim kampları adı altında toplayarak hapishanelerde ölmesini sağlayan, ölmesini gözümüzde belki de göremesek de biz onları haberlerden, her yerden duyduğumuz kadarıyla bu zulümler bu şekilde devam ederken orada şehit olan kardeşlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri Doğu Türkistan meselesine ve dünyanın çeşitli yerlerindeki zulme uğrayan kardeşlerinin meselelerine gözlerini tıkayan insanlardan eyleme. Ya Rabbi, onlara senin yardımını bizlerin eliyle ulaştır ya Rabbi. Aslında baktığımızda biz maalesef bu konuda bayağı şey kaldık, nasıl diyeyim size, çok uzak kaldık. Ve yani bizzat kendimden yani üzülerek söylüyorum. Biz bir nevi yani bizim soydaşları çoktan unuttuk gibi geliyor bana. Bu tür seminerler şart. Daha da sık sık olması lazım. Sadece böyle üzüntü olaylar da değil, genel anlamda daha çok sık sık bir araya gelmemiz gerektiğini diye düşünüyorum. Zulümler yapılıyor, her şey şey ama bizim ne yapmamız lazım? 7'imizden 70'imize kadar bu işe gönüllü olarak, öyle şey falan da değil, gönüllü olarak bütün maddi ve manevi yardımlarımızı, her türlü şeyimizi seferberlik edip bu konuda bu şeyden kurtulmak lazım. Bugün Doğu Türkistan'sa yarın bize. Onun daha ilerisi, gerisi, arkası, önü yok. O bakımdan bizim hepimiz tarihimizi çok iyi bilmemiz lazım. Bize tarihi öğretmediler. Anladın mı? Bundan sonra yavaş yavaş gençlerimiz olsun, orta yaşlılarımız olsun. Yaşlılar zaten genelde biliyorlar. Ama daha gençleri daha iyi bilinçli şekilde bu konuya adapte edip, anladın mı? Hep birden seferber olmamız lazım. Benim gördüğüm kadarıyla 1,5-2 senedir sosyal medyada güzel bir platform oluyor, paylaşımlar oluyor. Herkes Doğu Türkistan'ın nerede olduğunu öğrenmeye başladı. Sınırlarına bakmaya başladı. Oranın bitki örtüsünden tut da artık o yaşam şeylerine varıncaya kadar incelemeye başladı. Hatta yeraltı madenlerine araştırmaya başladılar. Araştırmaya başladılar. O bakımdan ben biraz ümitliyim. Bu yeni nesilden, gelişmelerden. Onun için hep beraber tekrar baştan dediğim gibi hep beraber bu işe seferber olacağız. Yoksa bütün Türk dünyası sonu böyle olacak yani. Evet. Efendim ben bir anekdotla devam etmek istiyorum. Tabii ki bir toplantıda bir tane Alman vatandaşı benim elimde mikrofonu görünce dedi ki ya benim bildiğim Türklerin bayrağı kırmızı ve içerisinde ay ve yıldız var. Sizin bu elinizde taşıdığınız bayrağın da mavi olduğunu, gök mavisi olduğunu görüyorum. Onun da içerisinde ay ve yıldız var. Yoksa siz dedi Türklerle Türklerin bayrağını değiştirerek onlardan herhangi bir şekilde onlara hasım mısınız, onlara düşman mısınız, kimsiniz diye böyle bir şaşırmıştı. Aslında ben de onlara şunu söylemiştim. Ay yıldızın neleri temsil ettiğini zaten hepimiz biliyoruz. Böyle olunca gök bayrağın, al bayrağın da ikisinin de hem Türk hem de Müslüman dünyasının bir onuru, bir gururu, bir şiarı olduğunu ben de buradan Uygur TV ekranlarından sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Al bayraktan gök bayrağa, gök bayraktan da al bayrağa selam olsun. Dünyanın neresinde olursanız olun. Yeter ki insanca yaşamak isteyip insanca yaşanması için de elinizden gelen her bütün gayretleri gösterirseniz Evet. ve aynı zamanda zalimin karşısında zulme uğrayan kim olursa olsun onun da yanında durmaya çalışırsanız ki ümit ediyoruz bizimle aynı yerde durmuş oluyorsunuz. Efendim kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.